Мен сендерді ең Қазақстандағы топовой сервермен таныстырғым келіп отыр. Ол әрине Шымкент Сити деген. Бұл жақта мен өзім ойнап отқан ойынымды көрсеткім келіп отыр, и сендерге бұл сервердің қандай плюстері бар екенін айтып кетейін. Бұл жақта деген ешқандай да лаги жоқ, и стрельбасы просто әдемі. Атқан кезде барлығы тіптіке шат. Не өздерің көріп тұрғандарыңыздай, мен CS 1.6 өзім көп ойнаған жоқпын, но бірақ әдемі попадание. И бұл сервердің уникальный плагиндері бар өздерінің, адамдардың үстіндегі VIP наборлары мен и админ наборлары. Бұл жақта деген барлығы скиндермен жасалынған, и көптеген плюстер бар. Осы жаққа кіріп ойнап, и өзіңе көптеген скилл жинасаң болады. И мені көргің келсе, осы серверге кел. Иә, сендердің бес шыны активнестеріңізге көп-көп рахмет. Әдемі қолдап жатсыңдар. Соңғы роликте просто идеальный активность. Енді 4 күннен кейін тағы да бір сендерге топовый контент шығардым деген ойдамын. Енді оны өздерің лайкпен бағалап кетесіңдер, но мен сендерге айтып кетейін деп отырғаным осы. Бұл видеода сендер көресіңдер. Раста сендер ойлағандай болмайды барлығы. Раста любой зат болатынына енді көзім жетті. Бұл видеода жаман нервничтеттім. Жаман психовать еттім. Неге деп ойлап отырған шығарсыңдар? Оның барлығын өздерің көретін боласыңдар. Видеода. Бұл видеода біз мегзен екеуміз выживать еттік. Сендерге бір әдемі контент судың үстіне ағаштан үй құрастырдық. Спойлер ретінде айтып кетейін. Оны ол үйді ешкім рейд еткен жоқ. Бізге деген көп деген читерлер кездесті, бірақ соның біреуіне жоска атам сететтік. Соңғы жағында оны өздерін көресіндер. И поэтому сендерге роликті до конца қарауларыңызды сұраймын. И, конечно же, өздерінің жоски комментарияларың мен и лайктарыңды ұмытпаңдар. Өзіңнің ойлап жүрген ойындарыңнан потный и жоски катқа кетіп баратсың. Бірақ сенде кейінетін ештеңе жоқ болса саған, әрине лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2% комиссия мен 5% бонус күтіп тұр. И көптеген оружиялар мен көптеген мылтықтар. И сен лут фарммен бірге ол. Но жап жаңа серверге кірген бойым. Енді мегзинді күтеміз. Бұйырса мегзин келгеннен кейін жаймен контент басталады. И үйді қарастыруға кірісетін боламыз. Оның барлығын іздеп жатқанымда картаның үсті жағынан космодром мен и нефтевышка и қазіргі обновлениеден кейін лодка сатып алатын жерді көрдім. И самый идеальный орын ба деп ойладым сол жаққа. Ағаштан судың үстіне үй қарастыруға. Мегзин келем дегенше компоненттер ржаймен жемен ресурсы добывать етуге кеттім. Ема, ана жерде камендер көп екен, не де болса. Сломанный топсеттер бірақта. Арбалет бар огненный мен. Лучниктерден защищаться айта аламыз енді, но бірақ против калашистерге шанс болмайды ондай қатты. Так, алдымызда енді рейд жасап калашистер атысып атырды енді, но бірақ сонда да өтік көрейік. Өлсек өлерміз. Так, бір, я прикинь, бір заряженный един ресурс то алған соң ғой, 300 скрап на. О, идеально. Базара нет, на жерде компоненттер бар екен, анау мынау алып кетейік, алып кетейік. Өзім новый кенкімді скрафт етіп алайыншы. Вот, пай, түрі әдемі екен. В общем, бар ғой, әдем жер тауып қойдым мегзин. Қара, картаның үстін қара. Космодром бар, супермаркет, большая рыбная зад Иисусом, большая нефтевышка. Кам, идеальный мес падет, ну. Сияқта еще үйлер бар шар. Кет, сияқарата тартылай бір, кәзір неміз ашылсын, френдсосын, топылақ тұрасын ол маған. Ойнап жүрген серверлерімнің бірі, конечно же, Fury Rust. Ол жақта, кәзір 6 сервер бар. Өздеріңнің қалаған серверлеріңе кіріп, өздерің выживать істеңдер болады. И сендерге промокод 50 рубльге, и сервердің барлығы описанияда. Кіріп ойнай беріңдер. Ривик того алған соң. Әлімжан шөппер дейді ғой сіз. Көріп пе соны? Шоу ішіп кеткен соң ғой деймін. Кім баған үйінде түйелер сөйлейді деді, сенбеймін ғой деймін. Барсам түйелер сөйлеп тұр. Әлімжан шөппер. Сол жаққа қарай барады. Менде 1000 скрап тұр қолымда деген. Оны қайдан алдың? Фармить етіп жүрген соң ғой. Уф, давай. Тастатып па. Кетті саған тапай. А, давай. Иду. Мен қолымда уже ревик бар, бірақ оғы жоқ. Қайс. Сен онда СМГ алда да, мен кішкене бір ревикке бір 15 оқтай алайын. Давай. И қалған оқтарды өзің алып ал, иә. Airdrop лутат етіп болғаннан кейін картада бір эрданың ішінде шинок лақтырып кетіпті. Барып соны лутат етіп қайтайық деді. 8 минут қалды. О, нормально. Кішкен күте тұрайық, мынаның ішін лутат етейік, анау мынау. Мынаның ішін ашып атын, месе че. Тартыл. Понял.
О, ресурстар бар екен. Так, микросхема. Қарайсың ба? О, гаражка. Гаражка, қара. Микросхема, гараж. Гаражка изучим менде. Маған керек со гаражка, идеально онда. Утащит тогда, утащит. Өзімнің перерабиучигіммен қолданайын. Эртаны полностью лутать етіп, чинокты қосқаннан кейін біз деген захват территория деген затты қостық. Бұл сервердің өзінің уникальный плагины. Негізі біз соны қосып өзіміз ошибка жіберіп қойған сияқтымыз. Он затты қосқан кезде көп залутынный адамдар келеді. Әртүрлі мылтықтармен. А біздің қолымызда ешқандай да мылтық болған жоқ. Тек ревиктен басқа. Енді ары қарай не болғанын өздерің көріңдер. Ема, негізі ора захват территориядан нормальный так компоненттер түседі деп отыр еді. О, все. Ты ал. Ты дал. Минута ван, минуту, минута. Кинь добрый топсет! Жестко отсюда ты, мана, жестко отсюда. Минка, меня деньги вообще... Ультратат меня, ультратат. Шыны керек, обидно. Дэн болсын тупы өліп қалдық. Негізінде анандай өліп адам келет деп, мен шыны керек өзім ойлаған жоқпын, но бірақ сездім келетін. Но бір дұрыс позиция алмағандықтан екімізде өліп қалдық. Бұйырмаған зат бұйырмайды деп жаймен өзіміздің басында планируйтет болған жерімізге қарата бардық. Сол жақта баратқанымда менде деген сервер крашет жүрді. Е, мен серверге крем деген кешен мегзин ұжы судың астынан фундаментті көтеріп, и судың бетіне ағаштан жасалған үйді құрастырып қойған екен. Сол жерден жаймен жалғастыра бердік. Міне, дәл осы моментте мен серверден шығып кеткен кезім. Мынау деген мегзиннің камерасымен түсіріліп отқан видео болғандықтан сендерге айтып кеткім келіп отыр. Бұл жерде қазір мегзин судың астына жүзетін затты алады да жаймен строить етіп бастайды. Сапля сақыр жүреме, в общем. Оп, киттік ал сапля. Оооо, мегзинг үйін көріп тұрма, алыстан кәдің бірей. Базара нет. На үйде енді біз екіміз тұратын боламыз бұйырса. Ну, кәм, нормальный так үй екен, базар жоқ. Опа. Екінші этажын, мәш, саған. Енді алдыңғы видеода мен чисто кәм, ағашта тұрдым ғой осында жерде, да? Енді осы судың үстінде тұрамыз енді. Нефтивушка жап жақын. Енді бүгін енді әдемі контент жүреміз көп атмек зенекімізге. Ема, кәм, шыны керек бар ол, кәм, кит фьюриді алуға қорқ отырым бар ол, кәм. Бірақ енді база жоқ. Тома, о, кәдімгідей. О, үрсак тұры. Қисық қойтсасық, жақап қоймесе өзі. Ей, бәрштеймесе, нандай ағаш үйде пулеметпен жүріп қолады. База жоқ, атмосферный окно на жерде. Бәрі көрініп тұрады мына жерлерде деген. Қалада соң ғой кәдімгі. Не, нормально, нормально. Зато өзімізге челлендж болады. Мына үйде деген ешкім рейд етпейді ау деген ойда. Так, мен өзімнің бір новый ящиктерім бар еді, солардан салып жүрейін. Иә, әдемі магазиндерден қой сен. Мен кәдімгі ящиктерден қояйын. В общем, лутовымыздың барлығын істеп алайық. И сосын жаймен чекпункт қыламыз ғой, в общем. Иә, в общем, топсетті изучать солайық. Көп көп изучениелерді кімде бар, мегзинде бар, в общем. Сол үшін мен дайын болсын скрап құртпай қояйын. Керек еместерін изучать тек жаймен. Менің ойымша мына вайп ең қиын вайп болған сияқты менің ойымша. Ең көп жынданған кездерім болды ішінде. Но бірақ мен бұл кезде ол заттар болатынын білген жоқпын әрине. Үйімізді аман сау салып болғаннан кейін қасымыздағы лодочный жақтан злотк сатып алып жаймен нефтивушкаға қарата кеттік. Оо, судың үстінде тұрып мына жақтарда. Ей, нефтивушканы мамалат тонайын деп тұрып қой бүгін деген бар ғой бір. Оп, басына ғой сразу ұнап көре. Мына қаз не істеп тұр? Хорош. Анау ас артына тығылып қалды. Мына ботларды өлтіріп жаймен лута жетіп. Оо, нормально. Ане, қапталда бір. Все, дәт. Ох, емі. Алло, арки. Айм. Айм, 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 сзади, сзади, сзади.
все болды. Эй! Тоқпаған екен ғой, ё-майо. Сау болсын. Анда-санда. Я ішінде, о, ішінде ботлар. Жоқ екен, так, ящиктерді қарап шайық. О, ночной вижн. Вижн, вижн. Микросхема. Ё-майо. Нормально, нормально заттар бер. Я, ұлтай, ұлтай, ұлтай. Анда ұлтай. Все. Ана үстіне отырлайық, чем на жақта имба местағы. Қайсы қайда? Мен қасыма кел. Театр ал, попырлап. Келатыр, келатыр. Эй, зажимай тіпе, зажимай тіпе. Бастарына тек. Осылай ғой тек. Папулькам ғой, папулькам, папулькам. Келіш. Оп, оп, оп. Нормально, нормально, екі бот кетті уже. Мал, кетті ал, ұта түсей ал. Так. Нормально, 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 нормально. Так, ну говно. Тоже говно. Ой-ой, граник охтары. Ооо. Надо охтар кирим с пизги. Это жестко тарит, не? Сихта, калаш. Има, дышишь, кам. Брум бермет, ро, прикинь. Глазомет пергенис. Мал. На жахта давай, кем ботлар. О, микросхема, андай, красный патрон. Ого, разрывной, инде нормально. Карго! А? Ехала ма? Кит. Боттар тур. Да, он дай улат муца. Карго да деген, адама син баравер? Син баравер? Мин, нан лутатет, саган, тапляк трам. Нефтюшка то на отқан кезде, нежданка карго шықты. Оны екіміз барып лутатет алмаймыз. Неге десеңіздер, мына нефтюшкада бір чинок ташып койдық. И поэтому, мегзин лоткіна алда да, жаймен карго арата кетіп, барып карганы тона берд. Казыр соның көзінен көретін боласыңыздыр. Қалай карганы тонаған. О, все. Мындым сіне. Хорош. Она живет, как и мне не прикольно. Опа, шефка граник. Канеган. О, берета. Ха, лодки и салаверинки, ящики. Вот так. При заходе тут открыть, лутать эти индивидуатор. Миндиди, фул ресурса, ё-моё, прикинь. О, найс, миндиди фулман. Так, бар, давай. Так, бізде деген топ маск бар, и екі МВК есік бар, топовый, Томми Ган. И сосын МВК маска. А, айтпашы сапля, ё-моё, сапля нон кетпо. О, о, үшінші крейт шықты. Ящиктер спамитель қайтадан. Новый ящиктер. О, чинк, үшінші скорс, үшінші крейт на туре. Так, о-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 о, заттар түсіп толкам, о-хо-хо. Ал екінші крейтімізді не бар екен, а? Мегзин оны өз көртіп сат. Осы глазамет бар о, а огнемет ті? Осы огнемет керек негізді бар о, алып бетекші өзіміздің бірге бейірсі бір. Ағаш елер оза өзіміз кінде өртейтін. О-о-о, экспор, МФК дейді. Агердің асты. Үстін тау бергенді бізге. Так, топылы оғайық деді. Ойбай! Так, топылы салдым. Салдым. Кеттіка! Пай, тұрысын қараш. Қаладамыз ғой біз бүгін деген бар ғой кәдімгідей. Оо, бір есіктен кейін шкаф қой. 860 грамм жинақ қалып тұрмын. Ресурстан қалар алсай сен, ё-майо. Мегзин екіміз кит фюриден алып өтіп. Ай, бұғы 60 мың сера ғой. 30 мың порық қой, ё-майо. Комментарияға жаз жүріңші, жаз жүріңші комментарияға. Біздің үй қалай сендерге, онай ма, на жақтар деген лутовой, на жақтарда лодочный шкаф, на жерде бір есіктің артында. Но өзіміз кәм топсетпен анаумен жүрік кәдің бірей. Үйімізден гигантион ғо сенкі сон. Нефтивушка мен карганы лутат етіп, лутқа байып келгеннен кейін, қолымызда карточкілер болды. Қызыл мен жасыл карточка, как раз үйіміздің қасында космодром болғандықтан, сонда да лутат етіп алайық дедік.
Тапа лақтырма. Ууу, неқта ящик тергем, жосткий кене. Давай, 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 лутайся сатқан жоқым. Пай, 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 пай. О, МВК дверь. МВК окно, турт бадик на калаш. Ну, енді, ондай қатты сочно емес екен, брррррр. Ай. Там бір сишка ракеталар берема десек. Ну, говно, полный говно. МВК дверь, ну нормально, МВК дверь. Бір МВК дверь тек, нормально болды, қалғандарын барлығы. Говнющий вот трекини не волцай, да? Давай. Дайн сумба? Даймон. Фухпол, фухпол, фухпол. Аяхмай, аяхмай, аяхмай. Халай ульхпол не син. Космодромный. Шиндига топовый ящик тертлутатит пшек. Он шиндига нормальный так компонент трибир ульгирида, да? Бирса танк кашан шадыкин. Бахать этим с. Удачно космодром лутать это полпшинде компонент тердин барлан алган нанкин и ее апартасад. И космодром габарат кингизде бр железные игурт. Сонры идет та сехтед. Эй, кукингезер, айрен деп тро рейтта. Так и тер. Да. Давай, давай, давай. Табрым бирм. Жесткий, быстрый рейтко. Ано, ракета аналарға атыватыр, да? Походу, бізге қарата келіп қалуды мүмкін, ауэля, на чеку бұл. Ай-ай-ай. Артымыздан калашистер келіп қалмасын, ана. Так, тағы дай. Ана, ракетамен жарватқан сияқты, как будто ондай скоростной ракетамен. Я... А, сишкамен жарватыр! Мегізейн! Бару керек, капчетір. Далбичет пшек енді ана. Дәл осы кезде біз рейд жасып жатқан кезімізде космодромда басқа адамдар ракета мен танк жарып отырды. Мен олардың келетінін білдім 100%. И сосын мегізденге айттым бірге барып қайтайық деп, но бірақ мегізден арғарай рейд жасағысы келді. И сол біздің ең үлкен ошибкамыз болған сияқты. Подпишись на мой канал. Ананда жарды, мен де жар жүрді. Анарда скоростной ракета, мегізден есі чо? Айтпайсың ба, досы бар деп. Өліп қалдым мен. Менің заттарым қалды ма ке? Сыртта антират жатыр, ойшым, ананың досы не лутынны. Калашта олдым, скоростной ракета мен. Ойшым, скоростной ракета бар. Танкеге қарата баратын ме, 8x бар калашта. Ұштану, лута жетіп кетіп қалды одим, походу, бар ма? Ұшкен жоқ әлі. Ұшты, ұшты, ұшты. Ажақта калашы сататыр, кім? Танкы ұшкен, и танкының... Танкының лутын ұтып кеген ау? Найс, лутай. Кетір, кетір! Өлтірдім біруді. Хорош. Ку-ку, мен. Екіншісі, палзетес, Петр. Нан, ах. Хорош. Жатна, екеу. Қаздарна. Қалай екен? Қалай екен, ах. Уроды. Уроды, қалай екен, деймді біздің рейтімізді аджат еткен натуре. Шиді мүні, шиді мүні. Йо-майо, осы кезде кәм, бұтыма тышық бойғандай қылып мақтандым ғой құдай, йо-майо, мынандай келіп келесте істемеу керек екен. Соңы осындай болады. Шо, идеально, просто идеально, барлық заттарды сейвит еттік. Асыңдам. Ана, ана, аржақта бір топсет жатырсын, лутатет ол. На лутатеттім, әне. Мен өліп қалдым, тағы бір адам келіп қалды. Бле, саған айтып жүрген кезде, келді аржақтан. Досану, манағы адамдар. Мен өліп жатты, фулгер. Базар жоқ. Бля, орғу. Бұл қоя саған айттым, кете бермейін ба? Сразу кешірім сұрайым, нандай қалып. Эмоциядан аузымнан енді бір-екі бауыз сөздер шығып кетті енді. Болып тұрады адам болғандықтан. Мегізден екеуміз оружиялықта бір-бірден қайтадан бардық. Астына жүр, астына түстің ол. Астында? Артынан кет, мен жақтан кетір, күтіп аламыз. Окей, мен байтысем өзіме. Давай. Құлаттым, құлаттым. Хорош. Жатна. Мегізден, сту керек. Просто уходим, уходим. Уходим, уходим, уходим. О, вышкіде, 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 вышкіде. Мен ана жерде өлдім о. Анау жүр әлі. Түсет кәзір, түсет бер қарай. По-любому түсет анау. Все болды өлді. Көт лаги. Лага жетіп қалды. Ема анау. Мал бар ғой. Прикин, бір орында тұрып қалды атау. Жоска. Топсетін изучать алатын. Мен қашып баратын, қашып баратын, қашып баратын, қашып баратын, қашып баратын, қашып баратын. Мен с... Ема! Күту ала аласың сен анын, мегізейн. Сен өлдің ба не? Жо-жо-жоқ. Мен шырмай екі тағыда, мен шырмай көрдім, ана жос көтсіні. Тағы мен шырмай... Делай! Ой, ана, ана дайрасын әден тегіз алатында пророймес бұн енді. Ауэля! Өліп қалдым мен. Қойшы?
шанс. Мама, антикс тропрыгин андайрастын айдин. Был сервердин про игроктар мен атсу венде узерин көрт тұрғандарыңызды слишком кейн. Был жақтағылар кәм 100% попадание берет. 150-ден ба или 200-ден ба. И потом жаңа қалған ресурстарымызды үйге апарып тастағаннан кейін жақын жерлерде бір ракета мен рейдетіп атырды. Соған барып байту керек болды. Про игроктар рейдет атқан жоқ па кенет көр? Топ сектормен. Ух! Ой-ой-ой! Красиво, красиво. Ай-ай-ай-ай-ай-ай! Жаман жапсыз жұрт! Япсыз жұрт кабитме! Манағы до конца рейдет алмаған үйді сұрасаңыздар, міне, до конца рейдет тастадық, бірақ ішінде деген ешқандай да ресурс болған жоқ. Ішінде бір ракетница, бір рейвик, и шкафының іші пустой болды. И содан кейін мегізден бірталай уақытқа АФК-ға кетіп қалды. И потом, манағы біздің өлтіріп атқан пажилой деген адам, қапталымызда жақын жерде біруді рейдет батырды. Мен жалғыз өзім барып оны антирейдет алмадым. Неге десеңіздер, ол слишком қатты атысады. И сосын мегізденді күтіп бірге бардық. Ішін рейдет отыр ана, ішін. Әне есік жоқ көрсін ба, әне металда, бер жағында есік жоқ. Соң іш жағында өз жану, екінші жағында әне рейдет отыр. Ау, нормалі так ресурс алып кетті ану. Әне тұр, бір орында тұр, есік қойынды өз жану. Ой, ема, бірге ату керек еді оң. Анада ракета ме дефтисет, ауайла, ауайла. Убил. Ой, красавчик. Сен ішіне кіріп, лутатишчі бірден еғіліп. Мен өз жерлерді прикрывать етіп тұрам сен. От, бес, сосын, сегіз сиха, 24 граник кім олы? Ема, граник түріп күш маған. Анау қайтып келетін шығар маған, мына город не ату мүмкін жаңа. Бізге деген, мынада деген зат жоқ, мына жақта шкаф жоқ, если че біз застроить етіп тұрсамыз қалады, если че мегзин. Метал бар ма? Метал, шкаф жоқ, метал бар ма? Келді анау мал. Өліп қалдым мен. Қай жерде? Алдында, оң жағында вообще. Өлтірдім. Хорош, мен барады. Анада кіді. Осы кезде мегізден өлтіргеннен кейін мен ана рейдерді өлтірдім. И потом содан кейін, бұл үйде шкаф болмағаннан кейін есік қойып застроить етіп тастайын дедім. И соны іздеп жүргенімде жаймен мегізден үйден жүзіп келе жатырды. Үйіміз жақын болғандықтан. И мен ана жерде ақыры есікті қоя алмадым. Ана жерде билдинг блок болды. И сосын жаймен мегізденнің қолынан ракетаны алдым да жаймен күтіп отырдым. И сол кезде үйдің алдына біреу жүгіріп келді. Как раз сол кезде мегізден де келді. И сосын мен мегізден сен ба деп сұрағанымда мегізден иә мен деген кезде анау да тайминг сол кезде келген екен. Қараңдар не болған. Ё, кімге келген? Сен ба? Мен. Сумен жүріп жатырмын. Сөз. Прикрывать еттім сен, давай. Давай. Эй! Мынау сен емес қой, үйдің алдына келген. Неге мен дейсің? Мен үйдің артындамын ғой жоқ, мен келдім, мен близко. Бля! Йоп! Вай, жестко гореть етіп кеткеннен кейін қайтадан келдім осы жерге. Но бірақ мына жерде ондай қатты лут болған жоқ. Қайда жоқ мусорлар лақтырып кеткен и әртүрлі автомат и азмаз компонент. Солардың барлығын лутат еттім да үйге қарата апарып тастадым. И сосын мына жақтан біз уже выживаниямызды жүргізе алмайтынын білдім да басқа жерге кетейік дедік. Город NPC-ге тапа лақтырып, город бандитов шаһарға тапа баратқанымызда рейд жасайтын үйлер таптық и сол жақтан жаймен коптер алдық. И сосын жаймен сол жақтағы үйлерді жаймен бір-бірлеп рейдетіп шығайық дедік. Мама, көргенсіз. Ема, шкафтың ішінде ресурстарды қарай. О, кибитке ғой, кибитке. О, кибитке ғой, как раз, ё-майо, идеально. Мына сен ба салып атқан МВК есікпен? Мына жақтағы үйлерді қарап қайтайыншы, мен жаймен барып қайсысы рейдетілген, қайсысы рейдетілмеген. Мына жерде бір кибиткіміздің дәл артында металдан жасалған әдемі кәм үй тұр екен, мегізін. Подверем, әдемі сен рейдет соғатын үй екен мынау деген кәдімгідей. Ема, как раз рейд жасалмаған мынау деген. Да? Иә. Қазір сетіп қолым кетемін да мен заттарды алып келемін. Иә, қазір мен қарайын. О, даже не гниет. Понял. О, май гуднес. Кетті натуре. Ар жақта да біреулер рейдет отырып қара, мына жақта деген үйлер көп екен. Берсе соларды да рейдет соғады. Давай. Ар жақта 2-3 үйден бар екен, ё-майо, берсе енді. Шамамыз келсе. Мынада деген бір минимум 4-3 үйсік қалды. Последний үйсік болу керек осы. Давай. Застройся. Ака макрос. Исқой. Угыл. На кішкентай ящиктен шыңғыра. Кебетке кетасы, мегзин. Сераны алам, сераны алам. Ресурс. Мен кебетке кеттім. Ойбай, айбай. Мынаны айт сен. Ема, плюс мораль просто, плюс мораль. Ема, плюс мораль, о. Осыны күтіп отыр едім жаңа. Ема, плюс 32 ракета, о.
қаншалықты жолымыз болмай, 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 ақыры болдау, болдау. Қайс. Ой, бай. Ақ жолпыс тоқ зарадын, граник. Уф, мұнан бәрін тасудай чешенді біздің стальной үйімізге, ё-майо. Неше миллион калаш, неше миллион сет. Нау мен қанша уақыт маң жыныма тиген білмейсің ғой, ема, сен просто ору. Ема, ақыры едеттік бұнда сен әбетшегіңді? Е, мұнау дейтін, маң, қажды видео сайын соло серверде, но нәкі көшіп келді тұл. Нан қара, компоненттерді қара сені. Компоненттерді қара сен, көрдің қо да, компоненттерді? Көрдім, көрдім мен, просто я чек. Сындырын атып өрем маң. Бірінші рейд, манаға терет еткен затарымыздың енді кәм смело жүріп алып адам үйлерді рейдетеміз қойында смело жүріп алып бар о. Бес сачел еще тағы біз ракетті. Ата деген лесенсалар тұр, еу майы. Заряженный. Не заряженный, а? Заряженный емес па кен? Заряженный. Е, гнивай читатор ғой, еу майы. Хил у тебе. Ковошка. Найс. Жесткий окупной рейдтен кейін коптерге міндік та басқа да үйлер іздеуге кеттік. Баратқанымызда ПВО-ға түсіп қалдық та өліп қалдық. И содан кейін ондай қатты алыс емес жерден Мегзин тағы бір рейдетін үй тауып алды. Скаланың астындағы үй. Соны рейдет тастайық дедік. Емін қапқара болып шығып отқан заттарға мән бермей қойыңыздар. Менің компьютерім кәм соңғы кезде жос қуып жүр. Так, подверем ба? Жоже подверем бе, сонда келіп, мынаны қарам, мынаны қара. А, незастроенный қазы кеңіске, да? Понял, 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 понял. Хайс. Ордың қонда ме өш жерден? Мұна жаққа шық. Мұнай нормалі сочны еу дейін бақылады бар қо. Ажасын байдыр. Давай, давай, давай. Найс, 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 бұл ферден ұру еру керек. Түшім, барып байту керек, тағы да алып байту керек. Асықпай, асықпай, он-оннан алып байту еру керек болып тұр қо. А, разымнойды беріп бай. Еже, өзің дәбейдетін қолшы. Мен сен прикрывать сен үшін. Ема, ана күннің сәулесі жос күтісіп тұр маған бар, поэтому. Так, ема, нажақтарда деген. Адамдар любой жерден келіп қалады екене. МВК, все. Опа. Опа, опа, опа. Ема. Әне жүр. Ойбай, анаң. Тағы МВК. Оооо. Ойлаш, бір промық бермейді о, ойлақ бұра. Жаңағы проигрокты естеріңе сақтау алыңдар. Ол читер болып шықты. Бұйырса соңғы жағында оның шапалауын сататын боламыз. Давай, давай. Давай. Утауай, шкаф. Не-не-не-не-не-не-не. Лутать эту ланцо, прикинь, лутать эту ланцо. Так, мигзи, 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 мигзи. Так, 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 так. Так. Итам, итам. Шинь их затарнинг. Барлан, алда, алда. Услай его. Титки. Иги. Рейки битки, киткчер. Е, магу мрадыгин просто мигзи. Нище серамиде. Так, 90. Емаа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 a Екі жүз жиырма мың сера да вообще. Менің ойымша бар ғой да, мынау манағы үйдендеу де окупной рейд болып кетті ма дедім ғой просто. Ема еще бізде деген неше ракетадан бар е, қарайшы жатыр мына жақта мынандай ракета, так. Мына жерде мынау екі сишка бар, и сосын
Так, разрывной лер вар еще. На жерлерде ракета жок. На жақтар сүрінде манағдан алып келген топсеттеріміз. Бізде деген қазір үйді бақыт жететін 68 ракета бар да. И 2 сишка бар. Смело рейд па деп тұр. Қотағыда елдерге. Рейдтен кейін ресурсымызды үйге тасып сағаннан кейін мәз олып манағы рейд жасаған үйіме қарата баратқан кезде алдымнан читерді кездестірдім. Манағы алыстан атып тұрған. Қараңдар қалай ататын. Сишками МВК есік тұр. Ей, дым, алдымда адам жүр. Ішінде. Блядь, өліп қалдым мен. Екеу, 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 прикинь, шықтым тек, жабыстыр жүрт маған сразу. Ана пидорас, читер, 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 батан, читер. Читер, тупа, читер. Жаман, қадап тастады, ғоу. Челаға ауши атпайды, просто уже наводка кен, көрініп бұдан, қататты еще атқанды, прикинь. Ааа, пыт-пыт-пыт-пыт деп қатады ма, иә. Бас кейтік бат. Иә, онда айым, онда айым. Сатыңыз, солар шарно. Е, мағана солға прикинь, мені күтіп тұрға префайр мені. Мен префайр мен күтіп тұрға ошын, ақтан келеттін білмейді бірақ мен де. Но бірақ префайр мен күтіп тұр мен. Бұры близка. Бұры да өлтіріп тұрсадым, екіншісі мен өлтіріп тұрсадым. Екіншісі, конечно же, читер бөріміз. Мына читерлер мен атсу өздерін көріп тұрғандарыңыздай просто невозможно. Бұлардың үйі қайықта кенін білдік, жәймен офлайн шық беткенін күттік. 30 минуттай ма, 40 минуттай серверде АФК олдық. Аналар серверден шық беткенден кейін сразу үйлерінің алына бардықта үйін рейде тастадық. Дайынсың ба? Бол, давай. Кетті ал. А, мынау оқталмаған екен. Кетті ал. Кетті ал. Кетті ал. По фасту, ой, ешь же, по фасту. Последняя дверь, кете тұр. Дайын, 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 дайын. Бір, екі, үш. Кетті ал. Уродойна. Қалай екен бізге антирейт жасаған? Күте тұр, печкілер, печкілер қайнап тұр аналардың, походу, онлайн болған. Тезірек зат қоямыз. Есіктер қойтса, есіктер қойтса, тезірек, есіктер қойтса, есіктер қойтса. Қойын деп отым, өзім қойын деп отым. Не қойылмай тұр? Бұлай тұр, бұлай тұр, бұлай тұр, бұлай тұр. Шкафта мен тазылау жүрдің походу сен. Окей. Бәсе. Мен шкафта тазылау жүрдің. Қаздар бұл. Қаздарына. Просто. Угадал. Просто угадал. Қайда мұналардың пастелкілері? Білмей. Мұна даже пастелкі жоқ. Прикинь, мұналар датау читер да, қара. Датау читер. Қа, менсін бейді ғо, прикинь, те. Менсін бейді ғо даже. Наконец таки. Ема, пулик, прикинь. Ууу, кәм, жүрі. А, біздің пулик қо. Солай ма? Ема. Біздің пулик, реально, біздің прицел, біздің лазерметр еще и то. Ема, там сетит қо читерлерге. Біздің маскалар еще. Бәсе, нектар өте-өте қатты знакомый. Сол, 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 сол. Имана, білесің ба? Рейч жасады ғой, рейч жасағанда. Сол яққа жүгіріп келіп жүрді ғой, рейч жасаған адамдар ма? Солардың үйі нахрен. Солардың үйі күтті. Ема, пацаны, кәм, сендер ойлап барыңдаршы, кәм, прикиньте, бізді манадан өлтіріп жүрген читерлерді ақыры таптықта просто под ноль оны атуре рейдет бастадық қо. Қаздар еп. Еще окуп қой, 28 мың сера. Менде еще тағы да 500 разуыны образы мана прайбай. Базар жо. Сендермен бұлған, вообще, осымен видеом соны келіп. Давай пока, короче. Ей, нана. Я бұл видеоның соңы. Сендерге от души рахмет. Көп-көп рахмет до конца қарағандарың үшін. Осында видеолар, конечно же, ұнайтын болса, лайктарыңызды ұмытпаңыздар. Бұйырса, көп ұзамай тағы да бір әдемі контент шығатын болады.